Laden hapui yang puisi ayam atonyo jatuh bat darai juo sakit kama dikadukan padia kama kabar bagi mande di kampung samsara dinai dirantau marasa isak tangi tolonglah tolong baranti jauhilah denai andinam kabar yang sakit tak mungkin denai biarkan walau kabar jalan kaki yang tanpa jauh hanya jarak untuk mendek tolong kabulkan pinta denai nangko untuk mandekan dulu cegahkanlah mande jauhkan dari seso biarlah denai marasai asam mande dapat galajo basa bala mande nantikan denai nantikan usah tinggalkan denai basa bala mande nantikan denai nantikan denai kau pulang jauh. Laden hapui si ayam atonyo jatuh bat darai juo sakit kama dikadukan padia kama kabar bagi mande di kampung samsara denai dirantau marasa isak tangi tolonglah tolong baranti jauhilah denai mandenam tabar yang sakit tak mungkin denai biarkan walau kabar jalan kaki dan tanpa jauh hanya jarak untuk mendek tolong kabulkan pinta denai nangko untuk mandekan dulu cegahkanlah mande jauhkan dari seso biarlah denai marasai asam mande dapat galajo basa bala mande nantikan denai nantikan usah tinggalkan denai basa bala mande nantikan denai nantikan denai